Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Shadaqallahul adzim. Oleh geutanyoe meumandum puja syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe malam nyoe mantong neubri lé Allah keuseumpatan panyang umu, sehat badan, ringan langkah, lapang dada, senang hati. Seumoga trok talangkah bak teumpat nyang beubahgia nyoe pada malam nyang sangat mulia. Malam Ahad, malam pertama geupeugét donya lé Allah. Wahid dalam bahasa Arab, Ahad kheun ureuëng Aceh. Isnin dalam bahasa Arab, Senin kheun ureuëng Aceh. Juga seulaweuet dan saleuem bék tuwoe geutanyoe sampaikan keu pangkuan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam naraka kepada alam surga, alam jahiliyah kepada alam Islamiyah. Juga kepada ahli waréh sahabat droeneuh nyan meumandum. Ateueh kerjasama antara Rasulullah dan para sahabat, tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian salam sejahtera kita sampaikan juga kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat treuk sebagai pewaris daripada Rasulullah atau penyambung lidah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyelamatkan umat padub-padub saat treuk yang akan datang. Salam penghormat, salam takdim ulôn tuan yang pertama sekali kepada pimpinan daripada organisasi TRA. Dan penghormatan ulôn tuan beserta salam takdim kepada Teungku Imum Meunasah gampông nyoe atau teungku-teungku nyang gurée-gurée pengajian yang hadir pada malam berbahagia nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Kepala Desa serta perangkat desa. Seterusnya penghormatan ulôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia. Penghormatan ulôn tuan selanjutnya kepada seluruh anggota atau anggota TRA yang sudah bekerja keras, bekerja sama untuk menegakkan kebenaran ataupun untuk melaksanakan acara dakwah pada malam berbahagia nyoe, sehingga dengan korban, dengan tenaga, harta dan pikiran, terlaksanalah dakwah pada malam nyoe. Teristimewa sekali penghormatan tuan kepada seluruh pemuda dan pemudi yang na hadir pada malam yang berbahagia nyoe, karena geupeugah lé ulama tasawuf, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di tangan-tangan generasi muda. Kaum muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan, asoe syurga. Malam nyoe acara dakwah jih judul memperingati lahé Nabi. Judul dakwah nyoe saban lagée moto. PM Toh, Kurnia, Putra Pelangi, pula mikheun moto, apa ni kheun, Bintang Punai kheun, macam-macam moto lah, moto bus nyan. Jadi nan beukai berbeda. L100, moto Hiace, moto nyoe nyan mandum-mandum nan berbeda. Yang tujuan jih saboh. Tujuan jih antar penumpang geurugok Medan ngon geurugok Banda Aceh. Man nan moto sagai berbeda. Jih Pelangi, jih Anugerah, jih Kurnia, jih, ya, jadi masing-masing. Jih Pusaka, jadi nan moto berbeda. Meunyoe tujuan moto sama. Meunan cit dakwah mi, peuduek beurangkasoe peuduek ateueh nama ureuëng Islam, judul boleh apa saja, tapi yang tujuan hakikat dakwah hana laén, menyuruh ma'ruf, mencegah yang mungkar. Kemudian, midannya sekalian, keupeue sigeuboh judul ngat meuphôi. Lagée nyoe bandum manusia, keupeue teuh idola Ismail, Ibrahim, nyan nan sagai. Nyang di manusia jih. Hana geuboh nan, hana tusoe hôi. Jadi dakwah nyoe keu lagée nyoe. Malam nyoe kaum muslimin yang berbahagia, memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah 1500 tahun lebih. Ka 1500 thon ureuëng peuingat lahé Nabi rata peuloso. Meunyoe di Aceh, meunyoe dakwah Maulud dipeugah lé awak nyoe overdosis dakwah jih, han sép teungku. Óh lheueh nyan 4 buleuen, kon sibuleuen, 4 buleuen meuturot-turot. Kaum muslimin yang berbahagia, tapi watée takalon manusia, bék ilée tapeugah taneuk peubuet keudroe teuh, nyang tapeuingat Nabi, Nabi pun gohlom taturi, nyoe nyang cukup bahaya lom. Nyoe Nabi Muhammad ka 1500 thon nyang ka u likot ka lahé, tapeuingat rata meulasah, saboh desa, saboh sithon-thon 4 buleuen rata desa. Tapi Nabi Muhammad gohlom taturi, nyoe kiban cara teuma. Kaum muslimin berbahagia, setelah wafat Nabi ditanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhi Al-Hakim, "Hai Fadhi Al-Hakim, dakwah jameun Nabi tiga geupeugah ilop lam utak ureuëng sampai maté. Peue jeuet dakwah inoe rata meulasah ureuëng teumah bateue aju-aju?" Geujaweueb lé Fadhi Al-Hakim, dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe teungeut, nyan cocok. Dakwah uroe nyoe lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Tukang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh lagée ureuëng meukat beusoe, teuma lewat ék uda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Nyang keu sabab hana turi Nabi. Pakon hana, mang peugah lé ureuëng, hana taeu, nyan salah. Meunyoe tapeugah Nabi hana taeu, hana turi, nyan salah. Mi. Lôn lahé bak ma, lôn buta. Até rayeuk neuculok capli lam babah. Nyang bak lôn phon pajoh, capli lôn jaweueb. Pakri lôn teupeu capli bak ma lôn kon buta, hantom lôn capli. Óh tamamah iteubiet sifeuet jih keu eu. Seandainya watée tamamah iteubiet sifeuet masén, pasti takheun sira. Jadi, mengenal sesuatu dengan sifat, maka Nabi geupeugah sifeuet, Tuhan geupeugah sifeuet untuk mengenal Tuhan. Pat iduek teuma atra nyan dalam dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan kon untuk apa nyang dua kalimat syahadat nyan? Dalam kalimah la terkandung limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuh, qiyamu binafsih. Lam kalimah ilaha terkandung nam boh sifeuet Tuhan. Sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah terkandung peuet boh sifeuet Tuhan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah terkandung limong boh sifeuet Tuhan, Qadirun, Muridun, Alimun, Hayyun, Wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandunglah 20 sifeuet Tuhan di dalam jih. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terkandong peuet boh sifeut rasul di dalam jih. Peuet boh nyang wajéb, peuet boh nyang mustahé, saboh harus. 20 nyang wajéb, 20 nyang mustahé, saboh harus. Jumlah peuet sa ngon sikureueng 50. Itulah aqaidul iman. Dua kalimah syahadah nyan untuk mengenal Allah dan Rasul. Geupeugah kitab lé ulama, awaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe hana lé cerita tanyoe uroe nyoe. Nyan, nyang keujeuet ureuëng ka hana geuturi lé Nabi. Peugah keu Nabi Muhammad, aneuk Abdullah. Nyan daripada peugah peugah teupeu lé ureuëng. Si aneuk Abdullah. Uroe nyoe beutaturi Nabi pakriban. Nyoe hana lé cerita. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet sehingga ilmu dalam agama lhée boh. Nyoe malam nyoe hana ramé ureuëng deungoe dakwah, sabab sifeuet nyang peurtama lagée lôn peugah haba, lôn ka tuha. Umu ka 70 thon, kulét ka grot, atot ka leumoh, sigoe teuk tibeuet geunteut, meupluek talot lam tanoh. Jadi, ahli nyan hana lagu. Nyan, sabab nyan ureuëng nyang ramé jak dakwah meunyoe le lagu dan le lucu. Nyang galak ureuëng sabab kan peureulée iéleumé, nyoe buku iéleumé, nyoe iéleumé kan na ureuëng bicara laén, teuh na tabloe buku-buku, teukebai rumoh keudroe teuh. Hana masalah jih. Iéleumé hana peureulée ka bak kai meukat bak keudè, dum bloe ju kitab-kitab beutubah ju rumoh. Jadi sehingga mi dan ayah sekalian, jadi kualitas dakwah nyoe hana lé arti, meunyoe tapike. Watée trok ureuëng luwa sigoe-goe geujak keunoe, nyan ramé ureuëng ka geujak deungoe dakwah, ya ureuëng sabab sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh. Memang seuleuh seumada bau, gadôh peulemak boh gob, boh droe tangkeue. Hana patéh peugah. Ijak camat u rumoh hana iwoe, beureutoh bak moto, nyan iéh rumoh droe lé camat atau bupati. Meunyoe hana kasoe droe, kasoe gob, jak mita lé meutuéh bupati, geuéh bak rumoh lôn malam nyoe. Oh trok ma teuh sigoe-goe, tika dia padé teugeureutoh taleueng. Nyoe buet geutanyoe Aceh. Nyang keujeuet sabé-sabé ka icok tungkat lé gob. Kaum muslimin berbahagia. Meutamong meu'ah lôn peugah, miseue polisi ureuëng gampông nyoe. Tugaih gotong royong ikawal lé polisi. Meunoe geutumpang ureuëng gampông. Peue ipeugah? Yah-yah mama ibakée galakée breueh. Barô lhée uroe jeuet polisi kamoe nyan ban. Itamong awak laén, sikrek balok. Inong-inong ipeulaku ya um. Nyan jeuet sifeuet bansa teuh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, geutanyoe sabe lam keuadaan bangai. Nyoe meu'ah lôn peugah. Malam nyoe tabicarakan masalah ilmu. Supaya nak taturi, sabab ilmu na peuet boh, ijeuet lhée boh lam agama. Nyang geukheun bunoe, fiqah, tauhid dan tasawuf. Limong boh sampoereuna. Syariat, keureuja, hakikat. Syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, di dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu ilmu. Syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan di dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syariat tanyoe uroe nyoe berkembang syariat. Hana tarekat, hana hakikat. Bukti lôn peugah ilôn, lôn beurangkat dari rumoh bergerak keunoe, nyoe syariat. Seutôt jalan aspal, nyan tarekat. Trok keunoe nyoe tujuan, hakikat. Berbicara itu makrifat. Jadi geutanyoe ibadat meunan cit. Maka ilmu penting. Tabeudôh tajak meuratéb bak ureuëng maté. Afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh ujeuen ku imum. Kacu juga bagah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan hana trok gata nyoe. Hana tarekat. Meunyoe dalam ilmu mi afdalud dzikri, fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Brok na, iyup, pusat, i ateueh, i teungoh makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe keunoe makam illa. Iyup mom dua nyan aneuk jaroe blah rawie makam Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyoe tarekat. Keupeue teuma tarekat nyan? Nak trok bak hakikat. Moto, terminal moto di Geurugok ikeue meuseujid. Terminal moto. Ibeudôh moto Kurnia dari Bireuen ijak Medan, trok u Geurugok jak preh sewa u lapang, inan ureueng ék. Nah, itamong u lapang jak preh sewa, preh aneuk ureueng. Tapi ci idam bak teumpat. Bak terminal. Jadi, mi dan ayah sekalian, baru dari tarekat menuju ke hakikat. Hakikat tujuan. Hakikat tujuan. Syariat, tarekat, hakikat tujuan. Meunyoe hana hakikat, hana tujuan. Droeneuh syariat, Nabi geupeulahé lé Allah untuk melahirkan syariat. Haba Nabi, buet Nabi, pakaian Nabi, seluruh nyang na bak Nabi, semua mensyariatkan, geupeulahé. Keureuja geukheun syariat, keureuja seumayang, puasa nyan keureuja syariat. Ieu lé ureueng ka talakukan syariat. Droeneuh ék moto, banduri teupeu mamawa ka ék moto. Ureueng Geurugok ieu bandum droeneuh ka ék moto. Nyan syariat, lahé bak tuboh na ieu lé ureueng. Nyang tujuan droeneuh soe na teupeu. Hanya droeneuh ngon Allah, laén hana ureueng teupeu. Droeneuh ngon Allah hana teupeu tujuan. Trok lam moto itanyong lé keuneuk, ho neujak mawa, hana meutuho lom nyan. Trok u rumoh nèk itanyong mawa, ho neujak, hana meutuho lom nyan hai. Trok u Cunda ipeudong moto-moto itanyong terakhir, ci neupeugah mawa ho neujak. Hana kutuho lom, ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Bèk salah. Nyan keuh jeuet geupeugah lé Nabi, "Wasyari'atu bila haqiqatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal haqiqatu bila syari'atin batilah." Hakikat tanpa syariat batal. Maka di sinoe leubeh penting berilmu daripada beramal. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Kaum muslimin berbahagia, uroe nyoe menunjukkan syariat kepada orang hingga lahé ria dalam jih. Lahé ria. Jadi, mi dan ayah sekalian, maka u malam nyoe geutanyoe coba kita kembalikan bayangna pada Muhammad. Ya, nyang keujeuet ingat mi. Manusia uroe nyoe nyang dahir syariat mendahirkan casing. Beudari, beulagak, beuwajah, nyan itu melahirkan syariat. Sedangkan geupeugah lé Nabi, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Quran dalam ayat, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Tuhan hana geupandang pada wajah gata, pada pangkat gata, pada pakaian gata. Nyang geukalon lé Allah hanya qulubikum, hati manusia, a'malikum, perbuatan manusia. Geutanyoe uroe nyoe casing sagai beulagak-lagak. Nyoe contoh lôn peugah. Rata-rata meulasah tabaca subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah Maha Suci, nyang Allah teutap suci. Mangkeupeue tasurak di beureutoh mimi geutanyoe mugreb? Keupeue? Kadang bak ureueng tuha nyan ibadat. Jih laén, lôn tanyong keupeue takheun nyan, ibadat laén, ibadat jih laén, keupeue meusti subhanallah? Miseue bèk takheun nyan suci cit. Takheun keu nyan 'oh mugreb, subhanallah. Maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun, beusuci lidah teuh, beusuci até teuh, beusuci pruet teuh, barô takheun 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan kiban? Dipeugah that kiban? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyoe keuh nyang peureulée tujuan, bék hana meuho tujuan. Jadi, syariat tanpa hakikat hampa. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Maka nyang geulakukan lé ureuëng nyoe uroe nyoe di hadapan geutanyoe, nyoe na ureuëng nyang galak, na ureuëng nyang kontra, na nyang pro, nyang ngejek, terserah. Lôn peusan bak bandum syedara lôn, bandum geutanyoe, droeneuh lôn sama. Setiap sesuatu berbuat, bék karena sesuatu, pasti kecewa. Berbuat sesuatu minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Meunyoe karena manusia, hai kalian lé gob, beulée dukungan masyarakat, ban polis, nyoe kecewa geutanyoe. Tentu barosa balih talingke dalam perjuangan ureuëng nyoe. Rab 80 persen kecewa ureuëng. Tapi meunyoe taberbuat karena Allah, tidak pernah ada kecewa. Tuhan hana pernah sulit. Berbuat baik. "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Pasti Allah geubalah. Saboh saát nyang gét-gét, pajan saát gét. Nyoe tapeubuet gét i donya nyoe saboh saát pasti gét. Bah meunan kheun meureueng geupui kheun keudeh. Nyoe gét saboh saát, pajan saát gét. Singoh pajan. Nyang ka pasti gét, tapeubuet gét, pasti hana geusé, singoh uroe akhirat. Nyan singoh ka pasti gét. Uroe akhirat. Makna singoh, singoh uroe akhirat, ka lheueh uroe haji nyoe. Jadi, meunyoe di hadapan Allah, Maliki Yaumiddin, Raja Hari Kemudian, Ahsanul Hakimin, yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Meunyoe taharab i donya kebenaran, kiamat donya hana benar bak manusia, pakon manusia tidak lebih daripada binatang. Bék beungéh. Geupeugah lé gurée-gurée, teutabeuet-beuet, geutanyoe hewan naték, binatang meuakai. Kon binatang, le akai. Hana patéh saban geutanyoe. Nyang keujeuet bék neukalon wajah, bék neukalon pakaian, neukalon nyang di dalam sifat. Sifat kalon, bék kalon wajah. Sifat putra. Beudah peugah leumo. Pasoe leumo dalam. 15 uroe bék beuh ék, 'oh teuôt ék leumo. Peugah WC umum saboh bak binéh jalan. Bék na ureuëng jaga. WC umum, peugah binéh, bék na ureuëng jaga. 2 buleuen meunyoe han teumpai ngon ék, neusipak lôn teuh meurumpok. Padahai WC umum. Tapi ka hana leubeh bak binatang cit nyan. Beudôh droeneuh jak bloe boh limo saboh tok, saboh moto. Beudôh uroe Selasa ibu. Seluruh kaum muslimin nyang ka trok keunoe mandum ina agam meugeurugok jak cok boh limo dua boh sapo seudeukah kamoe. Kamoe puwoe teuh cek keudroe. Bina masyarakat. Dah aju preh teuh trok ureuëng. Nyang ureuëng trok phon asoe 10 kilo keubah. Eukot jibagah-bagah. Cit trok phon hana trok ureuëng laén lom. Lapan dah geu tapeugah dua-dua boh sapo. Ubena masyarakat nyang ka trok keunoe. Meunyoe na keuadilan bak manusia nyan, meunyoe dua i rumoh icok peuet boh mantong. Sabab na gob laén lom. Tapi kareuna jih trok phon jikot laju. Cok breueh saboh reugam jok keu manok. Nyang rakeue nyan cok-cok bak likot hai timoh pajoh, beujih keu. Mana leubeh bak binatang jipeugah that. Kaum muslimin berbahagia, buleuen 6 nyoe dicabot subsidi LPG 3 kilo lé pemerintah. 36 ribée saboh. Nyang peugah salah pemerintah. Siuroe seupôt nyang peugah salah gob. Coba kaji diri. LPG jibi keu ureuëng gasien. Ipeugah pangkalan deungon pengurusan administrasi lengkap surat geudong pangkalan, pasoe LPG sebanyak kebutuhan orang miskin. Pertama, itamong LPG keunan sabe teungoh mugreb, bena ureuëng acok. Seluruh sepanjang jalan Aceh takalon, asai LPG mugreb itamong, mugreb sabe. Ureuëng toe-toe meuteumé rupah meuhée boh, na nam geunaboh. Nyang laén jiteubiet moto, hana lé. Hana, bak lôn inoe mungken saban, hana lé. Hana lé, hana lé kabeh. Ipeubloe keu ureueng laén, itelepon, jak cok 20 boh sapo, hareuga 20, 22, ipeubloe awaknyan 30. I rumoh ureueng kaya LPG 3 kilogram. Seudangkan nyan keu ureueng gasien. Coba kaji diri geutanyoe, soe po nyang tapajoh. Teuma na peutimbangan? Hana kan? Meunyoe meunan geubri akal lé Allah untuk mempertimbangkan halal dan haram. Uroe nyoe akal tamanfaat, ipahan lé nafsu. Nafsu dimanfaat akal untuk mencari kekayaan dengan penuh hawa nafsu, akal kilik-kilik. Jadi, mi dan ayah sekalian, pakon teujadi lagèe nyoe? Nyoe di dalam ka kosong. Sabab pandangan geutanyoe uroe nyoe, harta harus banyak. Lheueh seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon." Amin keu ramé-ramé. Ban ka kaya na ureueng laén peugah ka jijak u Arab ka lheueh harta. Peubuet tajak u Arab ngon péng gob ya, unta seumeutô keudeh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, Allahumma labbaika. Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Nyang Mahasuci, trok keudeh tahadap Nyang Mahasuci. Beudeumi Allah lom beusuci sinoe barô beurangkat keudeh. Nyoe 98% paham woe hideh amphon desya, sang-sang bajak gadai di teumpat teungku desya. Sehingga uroe nyoe peutamong péng haji 20 thon ukeue barô meurumpok jak. Kiban pane meurumpok, kiban ka halal haram hana pike lé. Penting ka tiket ka jak keudeh ka woe. Lôn nonton TV beuklam nyang ipoh Hakim Jamaluddin di Medan, buet peurumoh. Ipeuupah bak awak laén, meunyoe hase ipoh Hakim Jamaluddin, iba umrah bak nyang mandua. Ka jeulaih umrah ka ilée. Janji peurumoh Hakim Jamaluddin, iba awak seumpôh nyan awak umrah meunyoe ka maté Hakim Jamaluddin. Nyan ban putra. Ka hana tatang lé ileumèe nyoe ka meugawa-gawa that. Sumber pokok jih hana lé jeulaih. Maka mi peugöt pendekatan dengan ulama-ulama. Kembali kepada dasar. Jadi malam nyoe, meunyoe takalon perjalanan ureueng nyoe, ureueng nyoe hai meunoe, na nyang peugah hana beutôi, bukai peugah nyan. Lôn peusan bak ureueng nyoe mamandum sekaligus sambil lôn peugah haba, jangan pernah menyerah demi kebenaran. Kaum muslimin berbahagia, "Qul ja'al haq wa zahaqal batil." Allah menyatakan, setiap datang yang benar, yang batil tetap akan hancur, yang jahat musnah. Geutanyoe bèk ingat, nyang bèk merasa putus asa, bèk merasa bangga, pasrah kepada Allah, satu saat yang benar tetap benar. Sabab sifeuet geutanyoe meunoe lôn peugah beu. Sifeuet ureueng Aceh, meunyoe mangat le lôt, meunyoe gèt le hawa. Nyoe sifeuet geutanyoe. Uroe nyan watèe karu-karu gang, ibeudôh brimob, ijak tanyong ureueng nyang ipeureulèe seutôt lam gampông nyoe, aneuk kumun nyoe. Peue tapeugah brimob? Sudah lama kami usir dia, kami ndak pakai lagi dia, itu pemberontak, ndak cocok tu sama kami. Begini begitu tapeugah bahwa tapeubrok lom. Meunan jeuet keu bupati teungoh teuka aman lagèe nyan, maté-maté cara ma dia peugah. Nyang jeuet baleh nyoe. Nyan sifeuet tanyoe. Nyoe sifeuet geutanyoe. Maka kaum muslimin berbahagia, padahai geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Nyoe ureueng PA nyang ka geuduek bak peumeurintah uroe nyoe, ngon ureueng gampông geumeugöt-göt, kaum muslimin kareuna nyan tukang bibu awai. Nyoe nyang seubeuna jih, meunan cit ureueng nyoe, meunan cit droeneuh. Jadi kaum muslimin berbahagia, watèe saat miskin lagèe nyoe, nyoe keuhinoe peurlu dukungan. Insya Allah, satu saat Allah akan geubri pembalasan nyang leubeh bagus kepada geutanyoe bersama. Kembali mi. Nyoe tabuka inoe masalah perjuangan Muhammad. Sabab perjuangan Nabi Muhammad geupeujuang agama Islam hék that. Nyang keujih-jih harus tabah dasar pokok ilmu nyang geutanom lé Rasulullah kepada Nabi, kepada manusia, ilmu tauhid. Ilmu tauhid nyoe ilmu Tuhan. Nyoe ban dasar ilmu geupeugah. Maah mi beuh. Nyoe fiqah, nyoe tasawuf, nyoe tauhid. Jadi meunoe ilmu. Tauhid pokok ilmu. Tasawuf dan fiqah furu', cabeueng geupeugah. Tauhid di atas. Keupeue geupeutauhid manusia lé Nabi? Kaum muslimin berbahagia, geupeutauhid manusia lé Rasulullah, karena ureuëng Mekah teuga-teuga, beuhe-beuhe tungang-tungang ureuëng Mekah. Akhlak tidak ada berakhlak, tidak bermoral. Geupeutauhid lé Nabi, geupeuturi lé Nabi. Miseue contoh lôn peugah beu. Nyoe peumahaman ilmu. Droeneuh neupaham, bék neubah paham ureuëng laén, salah. Sabab peumahaman berbeda, lagée contoh lôn peugah beu. Ureuëng na pernah sabe, seutia that-that Nabi Muhammad geukheun. Geujak cok umat dalam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Miseue hana tapeupaham atra nyan, takheun laju ingat nyan nyang tamat, takheun laju nyan nyang tamat nyan keu lagée nyan, salah. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe tapeupaham lagée nyan, lagée tabaca nyan, salah. Peue jeuet keu salah? Ilmu Allah lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Kiban cit. Geupeugah lé gurée-gurée teuh, geutanyoe kan geupeusapat bandum uroe Yaumil Mahsyar singoh uroe akhirat lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat sinyoe ka tiek lam nuraka. Geumat bak punyueng geutiek lam nuraka. Geubeudôh Nabi geujak rueng. Seutia Nabi bunoe, geujak cok nyoe lé geutiek keudeh. Nyoe kiban muphom teuma perbuatan malaikat ngon buet Nabi Muhammad. Meunyoe meunan pakiban si nyang beutôi, nyoe peumahaman peureulée. Bék tapeupaham ureuëng lagée ureuëng bangai bahasa Indonesia. Siuroe seupôt ka kupreh kah nyoe barô trok. Geupeupaham bahasa Indonesia meunoe, satu hari gelap saya tunggu kamu. Hai siuroe seupôt, kan satu hari gelap. Jadi hana meunan peumahaman jih. Satu hari gelap saya tunggu kamu tidak datang. Siuroe seupôt ka kupreh kah hana kaya. Jadi peumahaman jih pakiban ni. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah, jahiliyah nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah, jahiliyah nuraka. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka, kon sunat. Geucok lé Nabi saboh-saboh dari nuraka, geutiek lam syeuruga. Teuh syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura nyoe syeuruga. Manusia nyang maté di Geurugok nyang Islam inong agam nyang akil balek malam nyoe, mamandum wajéb tamong syeuruga. Pakon maté lam Islam. Jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Geucok saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Teuh apui tutong. Irong ngon batée, irudah ngon geuneuheue, diancam dipoh maté, ditoh ék lam kanat bu. Itulah bahaya Nabi hana geupakoe. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah. Keuneuk wafeuet kan peurumoh geuhôi droeneuh ngon lôn. Ummati, ummati, ummati. Nyoe barô beutôi. Meunyoe peumahaman bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, ya, jak umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita, ka jeuet peulaku inong-inong gob, ju hana peue geucok Nabi deungon ureueng akhirat. Nyoe peumahaman nyang hana. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, Rasulullah geupeutamong tauhid bak manusia ureueng nyang teuga-teuga kreueh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyoe lôn udeb. Udeb. Trok maté. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, geukheun lé ureueng. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Coba kita kaji ilmu. Toh milik Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe atra Allah. Jeuet lôn meututoe lôn kareuna kalam Allah. Deuh lôn kalon droe kareuna na basar Allah. Deuh lôn deungoe kareuna na sama Allah. Teuga lôn kareuna kudrah Allah. Trok lôn jak keunoe kareuna iradah Allah. Carông lôn kareuna ilmu Allah. Udeb lôn kareuna hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam kembali kepadanya. Ateueh aspal teuéh. Mata teubiet han jeuet keumalang, geuluyue ruhueng han jeuet deungoe, babah teuhah han jeuet peugah haba, jak beuet u Meusé hana teupeu sapeue lé, inong tari hana galak lé, ka geutarek lé Tuhan mandum pulang kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, terbujur di atas aspal. Tuboh, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Tuboh nyoe dari tanoh geuneuk culok lam tanoh keudeh baseuh. Meunyoe meunan seuteulah Nabi geupeutauhid manusia di Jabal Qubais seulama 13 tahun, geupeuturi Tuhan, gadôh sombong bak manusia. Barokon pike lé awak jahiliyah nyang toh ureueng jih, jih ureueng teuga, jih po kuasa, nyang carông jih, nyang hebat jih, nyoe mi dan ayah sekalian, seuteulah geupeukeunal mengenal makrifatullah keupada ureueng nyan, sehingga ureueng nyan peue lahé mi? Tawadhu, rendah diri kepada Allah. Sesama-sama Islam rendah hati. Rendah hati sesama-sama Islam, hana sombong. Maka uroe nyoe lahé keusombongan bak manusia, peungaroh tidak pernah mengenal Allah. Padahai Iblih leubeh malém bak geutanyoe, geuuse hana geubri duek syeuruga Tuhan, wab sombong, ibadat luar biasa Iblih, tapi geucibak lam syeuruga hana geubri duek karena sombong. Maka nyang geulakée mi dan sekalian mengenal Tuhan, lahé tawadhu, rendah diri kepada Allah, rendah hati kepada sesama manusia. Ureueng nyoe geutanyoe nyang hebat. Mi lôn peugah. Nyang keujeuet ureueng nyoe bék merasa putus asa. Insya Allah, yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Sabab nyang peureulée tacok putra mi keugiatan ureueng nyoe, keubeunaran, ilmu nyang peureulée tacok, mi dan sekalian, ud'uni, ud'u ila sabila rabbika wal hikmah. Jadi, nyang peureulée tacok lé, geuajak manusia kepada kebaikan dengan cara hikmah. Nyoe nyang peureulée tacok lé geutanyoe. Jadi, meunyoe takalon inoe, hana ureueng na. Macam lôn peugah keudroe. Lôn yakin satu saat, nyang keujeuet di Aceh ka lôn peugah, ureueng Aceh meunyoe peureulée beubahagia, bék berkotak-kotak ureueng. Berkotak boleh, tapi satu. Jakarta 1000 boh kotak. Jakarta 1000 boh kotak. Tapi bersatu, Bhinneka Tunggal Ika. Berpisah tetap bersatu. Mari sekejap kita melihat lambang Garuda. Dia berdiri di atas Bhinneka Tunggal Ika. Bertautan dengan Hari Sumpah Pemuda, satu bangsa, satu bahasa, dan satu negara. Kan le that kotak-kotak, tapi satu. Aceh juga demikian. Nyoe miseue lôn peugah, nyoe meunyoe peureulée Aceh bahagia, sabab nyoe geutanyoe mi, nyoe lôn bri pandangan BO. Aceh nyoe seubeunajih bahagia, karena geutanyoe di dalam hana nampak peuduli, hana meuri lawan dan kawan. Meunyoe geutanyoe ureueng Islam, bersatu lam donya. Yahudi hana jipeugah saban sakri ngon ureuëng Islam. Maka ipeuanco target Yahudi tujoh boh negara, ipeuanco negara Islam, termasuk Indonesia. Nyoe Indonesia negara ketujoh, nam ka seuleusoe. Nam boh negara sudah selesai Islam dihancurkan oleh Yahudi, hanya tinggal Indonesia saboh teuk. Jadi geutanyoe meunyoe dipeulhai dalam nyoe midannya sekalian, cepat sekali rusak. Agama nyoe, nyoe keuh senjata yang ampuh untuk menghancurkan manusia ngon agama. Sehingga lahé watée lam perjalanan Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mitabu, hadis ngon teumipée. Akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab hadis ngon ayat alat keu meukhée. Ingat, nyoe Islam neupeugah di Aceh bacut. Islam dan donya tacok peudoman u Aceh. Nyoe donya nyoe sebenarnya keukuatan bak Islam. Thon 1476 Masehi. Thon 1476 Masehi. Ibeudôh aneuëk Imam Hambali, Muhammad bin Abdul Wahab. Imupakat ngon si Saud, keuturonan raja Arab uroe nyoe. Nyan Saud nyan Saudi Arabia, Saud Arabia. Gohlom jeuet keu raja di watée nyan. Kaum muslimin berbahagia, dua jih jimupakat. Muhammad bin Abdul Wahab sebagai kadi, sebagai Jadi, mi, Saud sebagai gubernur di Najd, di pinggir kota Arab, kemudian mi Muhammad bin Wahab sebagai kadi, ilakée bantu bak Inggris ngon bak Amerika. Meunyoe dibantu jih lé Inggris dan lé Amerika, bila satu saat kerajaan Saudi Arabia teudong di bawah kekuatan Saud Arabia, teudong kerajaan Arab di bawah Saud Arabia, Saudi Arabia, Utsmaniyah ék diguleng, Utsmaniyah keturunan pertalian Nabi Muhammad, Turki ék ipeuanco, kerajaan Islam terbesar di Asia ipeureuloh, teudong Saudi Arabia. Palestina, Palestina dikembalikan kepada ibu kota Yahudi Israel. Ikrar si Saud ngon Muhammad bin Abdul Wahab thon 1476 Hijri, thon 1476 Masehi, bak Inggris, bak Amerika. Maka hana hireuen Palestina ipoh lé Israel 24 jeuem dibom, tidak jadi dibantu lé Arab, hana peureulée hireuen, sudah dikembalikan semenjak awal untuk ibu kota Yahudi. Dideklarasi barosa lé Donald Trump. Karena nyan perjanjian nyoe lôn peugah seluk-beluk Islam di Aceh. Kaum muslimin karena nyan cerita jih ibantu lé Inggris dan lé Amerika. Óh ban dibantu teudonglah kerajaan Saudi Arabia, nyan Saud Arabia. Penasehat Raja King Abdul Aziz watée nyan, John Phillips dari Inggris. Trok u Arab ipeugah droe di Abdullah Phillips, ibalek nama. Sehingga watée teudong kerajaan awaknyan, nyang pertama jilét hanjeuet tinggai di Arab, saudara Nabi Muhammad, Sayyid Habib bandum ipicrok, hanjeuet gila tanoh Arab, ipoh meumandum lé awaknyan. Nyoe peureuté Said dan Habib, maka plueng keunoe u Aceh, teumasok u Lhok Melayu, teumasok u Jawa, keudeh u Jawa, ban saboh nyan nyoe bandum keujaran dari Raja Saud dari Arab. Kaum muslimin berbahagia, jibongkar kubu Nabi, ubena kubu sahabat di Karbala dibongkar. Ureuëng jak bak kubu putôh-putôh dua jitak. Baca seulaweuet hanjeuet, Fatihah jabaca bak kubu hanjeuet. Ureuëng inong lam pangkuan aneuëk teungoh bimong ipoh maté, diperkosa macam dipeulaku, pakon? Ipeugah geutanyoe ureuëng syirek. Ureuëng syirek, jadi memurnikan tauhid. Watée dineuk bongkar kubu Rasulullah, deuh bak mata jih bulan sabit beureubalot mas murni, hana adeh bongkar. Sampoe ngon uroe nyoe atra nyan hana bak kubu Nabi, bak mata awaknyan sagai. Meuseujid lhée boh itôb. Rumoh Nabi lhée boh itôb. Rumoh lahé Nabi saboh, rumoh hijrah Nabi saboh, rumoh wafeuet Nabi saboh. Ureuëng jak Arab, u Arab, putôh-putôh dua jikoh. Meureutôh ribée maté ureuëng setiap buleuen haji. Han ibi pakai mazhab droe keudeh. Syafi'i han jeuet pakai, Hambali han jeuet pakai, Hanafi han jeuet pakai, Maliki han jeuet pakai, tidak boleh bermazhab. Kaum muslimin berbahagia, leupah jai maté ureuëng setiap haji. Tanggal 30 Desember thon 1926, geupeuduek rapat 11 droe kiai di Surabaya. Lhée droe dari Surabaya, limong droe dari Jombang, dua droe dari Sulawesi, sidroe dari Kudus. Hasil rapat 11 kiai di Surabaya, geutarek dua droe delegasi Indonesia jak u Arab bertemu dengan Raja Arab. Bertemulah Islam sedunia watée di Arab, geukheun konferensi Islam. Geulakée lah lé ureuëng Islam bak Raja Saud nyan, Makkah Madinah kon atra ureuëng Arab, atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan. Setiap buleuen haji ureuëng jak keunoe, jak tunaikan rukun haji. Seandainya han jibi lé Raja Arab uroe nyan, uroe nyan prang besar-besaran antara Islam dengan Arab. Tapi geubi, kaum muslimin berbahagia. Maka mi dan ayah sekalian, sekutu Yahudi, Arab dan Amerika. Ah ban ka ék dikuasai Arab lé Yahudi lé Amerika, Islam dunia laén bandum ék dikeutok bak ulée. Maka tinggai Indonesia saboh treuk. Nyang keujeuet barosa peristiwa pilih presiden barosa. Seandainya jadeh prang Islam ngon Islam di Jakarta, nyoe hana lé aman Indonesia. ISIS atra awaknyan. ISIS nyan atra Amerika, atra Yahudi. Nyan keuh nyang peugah atra awaknyan. Nyan punca jih. Inoe negara masuk ISIS hana lé cerita. Kembali kepada geutanyoe di Aceh. Itanyoe Aceh mi, elmé mantong saboh dari Labuan Haji, cabang timoh u Samalanga blang blah deh, ranting keseluruhan jih, pokok masih satu, mi dan ayah sekalian. Tapi na cit nyang terkotak-kotak, ingat, bék sampai rusak satu akidah. Karena apa? Nyang miseue contoh lôn peugah, meunyoe peugét jeuet banyak-banyak lagée contoh Jakarta. Ka le si awaknyan. Tapi awaknyan, Jakarta, Indonesia, di mana-mana nyoe peraturan pemerintah Indonesia. Ternyata ini kan satu Bhinneka Tunggal Ika. Itanyoe di Aceh, untuk selamat droe kan tapisah ngon Indonesia, bék salah-salah nyan Abu Artin tu. Kan pisah ngon Indonesia. Untuk mengembalikan Aceh marwah dan martabat. Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keuh raja taát han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tambe padé nyang meurirang, neumeufeuti Quran suci keu peudoman. Nyoe meunyoe teuka keumbali lam atra nyoe marwah Aceh. Nyoe ureuëng nyoe mengangkat harkat martabat ureuëng Aceh nyang mita seudeukah ateueh rasa nyan ban cara. Maka kata nyan mita seudeukah nyoe di Aceh, ka angkat harkat martabat. Jadi kaum muslimin berbahagia, marwah Aceh rot agama, rot ulama. Kaum mak dan ayah sekalian, miseue contoh na lam partai politik, PA, PDA, SIRA, TRA, dan sebagainya. Banyak jalan menuju Roma, tujuan satu, untuk menyatukan bangsa Aceh, peusaboh agama dan akidah di Aceh. Karena Aceh nyoe satu saat akan kembali kepada dasar. Minyeuk khi bada keurikot, oh muat-wat baksat meugisa. Lôn meusumpah demi Tuhan, Aceh akan kembali kepada dasar. Lôn buka saboh sejarah. Lôn lahé bak ma, droeneuh lahé, tanyoe teuh lahé bak ma, teuh gusi na igoe tan. Geupéh bu leumuek lé mak, geucrok lam bah, pulang ié bèk bu, kon nyan makanan bajèh teuh. Mata teubleuet han deuh takalon. Geuluyur ruhueng han deuh tadeungoe. Na 2 buleuen alat peundeungoe geupasang lé Allah, ka deuh taeu, ka deuh tadeungoe lé mak, cen, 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 ka geugalak. Geupeugah meunoe-meunoe lé mak, ka deuh taeu, ka geuboh alat apa, alat peunglihat. Awai hana deuh. Igoe timoh lam babah, rayeuk dewasa. Igoe ka timoh, teungoh ka rayeuk ka dewasa, geupeukawen lé mak teuh. Lheueh tameukawen, tapeugah rumoh ubé meuseujid. Aneuk ka na peuet boh. Abéh tapeukawen aneuk, nyang inong iba lakoe, nyang agam iwoe bak peurumoh. Itu saboh langkah atrét keu beulakang, ka lagèe ban tameukawen lom, ka tinggai dua. Nyang inong ka aneuk inong ka iba lakoe, nyang agam ka iba peurumoh. Dia ka tinggai dua lam rumoh ka ubé meuseujid. Ka tinggai dua. Hana trép keumudian ka maté sidroe nyang inong. Ka tinggai lôn nyang agam, ka hi lajang teulom. Ija krông kamoe darah 15 uroe sigoe, jicok-cok bui. Ka lagèe doe meulasah lom, ngon kayue dua boh na basah. Teungoh taduek ka bèk teulheueh igoe, ka tinggai gusi soe, ka lagèe bancèe teulom. Tajak bak malot minta manok potong nyang leumiek asoe, pinyéng-pinyéng lembu colok lam babah, pulang ié bèk u makanan bancèe. Dan neutui seumayang Isya hana meuho tima, ka maté lampu ka hana deuh tima, jak juta teuma empat tima nè. Han deuh keu han deuh kan tima nyan. Mata teubiet ka han deuh tima beuraya. Tajak bak aspal meurumpok ngon El Herto, bak aspal meurumpok ngon El Herto, kirém wa kirém, kirém, pu kirém di ka klo. Meuwét-wét, meuwét-wét, pluek talok basa lam tanoh. Asal bak tanoh, kembali kepada tanoh. Aceh bak ulama awai. Maka iwa basa, lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, ya takirém Fatihah geuh teuka trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Lôn baca bak makalah nyan, makalah gobnyan, Aceh nyoe dalam waktu dekat akan jatuh dalam kekuasaan ulama. Cara kerja, hana peugah Tuhan bak nyoe. Dah hana mupakat ngon droeneuh. Tapi ingat, Allah geubantu geutanyoe mi saat-saat sudah tidak ada berkuasa. Contoh bantuan tsunami. Nyang tsunami nyan meunyoe kon trok tsunami hana lé aman Aceh. Aneuk bajeueng hasé peurkosaan, ureueng maté tiep uroe Tuhan, perampokan teujadi, aneuk miet yatim meutamah, lahé huköm asèe, huköm rima lam gampông nyang kuat beukuasa. Hana lé harapan sapeue bak geutanyoe, sudah ada tidak lagi daya bagi kita. Kaum muslimin berbahagia, tôb geubri tsunami lé Allah tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8 teupat uroe Minggu. Mak dan ayah sekalian, terjadilah tsunami di Aceh. Hana tabeudôh éh beungoh lom, gohlom jaga. Leuga Aceh ka aman. Padahai meutateupeue tan, hana lé meutameulumpoe Aceh aman. Hana lé prasangka bak manusia aman Aceh. Raider ka ipeugöt ayôn rata geureupoh manok, mi dan ayah sekalian, aneuk ka tameungaku kon aneuk demi keuseulamatan, tapi Allah geubri tsunami deungon tidak tersangka-sangka sehingga lahirlah kedamaian. Maka tsunami nyoe mi lagèe geukheun lagu bunoe, seungsara membawa nikmat. Hana tasyukur, adak meudeh ngon tsunami nyoe keu Aceh di teungoh merdeka. Seandainya tsunami barosa geusyukur lé bansa Aceh banmandum, siteungoh Aceh merdeka. Maka tsunami nyan seungsara membuat nikmat. Meunyoe takheun bala, meunurot paham ilmu, jeuet tapeugah bala. Tapi na ureueng nyang peugah kon bala, meunurot ilmu. Jadi watèe puasa, aneuk miet di bawah umu, jeuet puasa tika uroe. Geutanyoe tika, geutanyoe trok umu, jeuet taniet puasa tika uroe. Urusan buka, buka aju tika uroe, tapi hana jeuet tika. Aneuk miet jeuet, peumahaman ulôn nyan kon bala, ka keu kon. Peumahaman bala, ka keu bala. Nyang penting kon nyan. Le that hadis, le that ayat, le that dalil. Takheun bala pih jeuet, hana bala pih jeuet. Jadi, toh lam contoh lôn peugah miseue hana bala. Watèe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geujak sambot Khalid bin Walid di Taman Kuburan Pahlawan, goyang kubu bui teubiet, neupeuriksa lé Nabi kubu ureueng Islam. Hasil pemeriksaan, leuweue kolor geumè lam seumayang, tetesan ié itu. Tetesan ié rhot bak kolor biôh, nyoe geumè lam seumayang iteubiet bui. Watèe maté, geubeudôh Nabi geutadah jaroe ateueh keu barat, "Bèk neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malèe lôn meumalèe. Uroe akhirat siksa umat lôn bèk na kuasa droe, ya Allah." Sesuai dengan ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kuutus engkau Muhammad sebagai rasul illa kecuali rahmat. Sehingga hana bala. Geupeugah bak alif ba ta sa jim ha. Alif ba ta sa jim ha, alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon jinoe asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihin bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha, nyan ha, nyan ha peue nyan? Ha, ha limong Tuhan karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat. Lom saba hana azeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Singoh uroe nyoe hana. Nyang na geubri lé Allah merasakan lé geutanyoe bala atau apa saja, nyoe mi'atu juz'in, saboh daripada 99. Maka tsunami nyan kon bala jeuet takheun. Dan ureueng peugah keudeh bala. Nyan seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagai ureueng Aceh korban nyawa ngabéh harta. Nikmat ubena ureueng Aceh nyang na di Aceh. Yôh gohlom tsunami nyoe reutak. Yôh gohlom tsunami. KTP tipék bak dhoe. Jak u Matang, watèe woe tapak barô meunan. Yôh gohlom tsunami. Lheueh tsunami ka hana lé ata nyan jih. Beudôh ureueng tuha jak mé kaméng dua boh geurugok, lhèe boh. Yôh gohlom tsunami. Nyan pajoh lé asèe saboh kaméng barô. Meunyoe han teumeung pajoh kaméng, péng saboh kaméng kurang. Nyang peunteng beukai teupeu ka geuba kaméng. Boh ramé masam geupeuteun idéh cot calang sawang keunoe geurugok, ipajoh lé bui saboh raga barô yôh gohlom tsunami. Lheueh tsunami na lom ci neupeugah that. Meunyoe meunan tsunami nyoe mi kon bala. Bèk takheun bala bandum, seungsara membawa nikmat. Kaum mak dan ayah sekalian, 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Tiek-tiek bangké ureueng di Aceh. Lahé aneuk yatim 130 ribèe deuk-deuk droe sampoe uroe nyoe. Mi dan ayah sekalian, perkosaan, pembunuhan terjadi tiep uroe Tuhan. Itreun manusia donya berkali-kali dipeudamé RI ngon GAM bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua ureueng nyan keu tangkurak han geudeuh damé, geukeureuja keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8 teupat uroe Minggu, terjadilah tsunami di Aceh. Mi dan ayah sekalian, 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureueng 250 ribèe droe di Aceh, 25 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami nyoe seungsara membawa nikmat. Peue keudua lam Quran? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi keu kah, ka syukur na kutamah. Seandainya bansa lôn barosa secara umum geusyukur nikmat tsunami Allah bri, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan lé tsunami terjadi, damé terjadi, sombong bansa teuh, ya subhanallah, seolah-olah nanggroe nyoe drama lôn. "Wa la in kafartum," kheun Tuhan, ingkar rupanya kah. Ingkar kah kheun Tuhan. Geutarek pulang. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun wa kullu na'imin la mahala tadailu." Perbuatan kon karena Allah bateue. Nikmat kon bak teumpat gadôh. Hana sulet Tuhan, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Tuhan tidak pernah mengingkari janji. Meunyoe meunan syedara lôn banmandum, nyoe seusama-sama nyang na geutanyoe di Aceh. Apapun satu sama laén, meunyoe tanyoe hana tapeubuet, hana taikot keubeunaran, harapan kan han ék tabantu, bék tapeurugoe. Karena pakon? Sabab geutanyoe nyoe beucocok banmandum mangat trok bantuan Tuhan. Meunoe mi lôn peugah. Lôn peugah saboh peungalaman lôn, beuh. Na ureuëng bloe barang bak lôn 10 ribée. Geujok 200 ribée. Lôn jak tuka péng bicah bak keudè. "Assalamualaikum. Teungku, tulông sa péng bicah, ôn 52 siôn, ôn 22 ôn, ôn 10 siôn." "Hana, Teungku." Tamong blah déh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Teungku, bantu sa ôn 12 siôn, 22 ôn, 50 siôn." "Hana." Trok blah déh, "Assalamualaikum." "Hana, Teungku." Keudeh, "Assalamualaikum." "Hana, Teungku." Hana lé gob galeueng nyoe. "Hana, Teungku." Lôn keumbali péng gob 200, lôn jok barang-barang lôn, hana lôn lakée péng, seudeukah lôn. Nyan peue tacok hikmah. Geutanyoe bandum teungku hék geupeugah rata gampông, siminggu lhée goe majeulis taklim lam gampông, hék geuseumeubeuet, taikot beuet 24 jeuem, tapi amalan tidak ada. Mi, óh maté droeneuh maté lôn, na peureunah geupeugah lé Teungku, geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata? Na geupeugah nyan? Na kan? Mantong syedara, ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Namanya umat Islam bersaudara, péng bicah geulakée hai bida. Peue cara? Cara ma nyang geupeugah. Nyoe banmandum lagée nyoe keujadian. Nyan tajak u kota, tajak u keudè, tajak u peukan. Dihargai ureuëng meupangkat. Seolah-olah, meu'ah lôn peugah, nyang na péng gob sombong, na keukayaan sombong, na jabatan sombong, gob taanggab tikoh. Padahai syedara teuh, pakon hana meuteumé ngon tanyan, èleumèe hana trok lé. Èleumèe lhée boh lam agama. Fiqah, tauhid, tasawuf. Èleumèe fiqah, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, nyan lam fiqah iteubiet, syariat geukheun. Èleumèe tauhid, èleumèe Tuhan. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Barang siapa kenal diri, baru kenal Tuhan. Wa man arafa rabbahu fasada jasad. Bila ka taturi Tuhan, binasa diri geutanyoe, karena hana geutanyoe nyang na Allah. La haula wala quwata. Nyan tauhid, kiban muphom, rhot dompet mi. Lôn cok lé lôn, sa lungkeh lôn peureulée péng, peunoh péng di dalam. Cuba lôn dong bak ilmu tauhid. Tuhan geu-eu buet lôn, "Di mana ada kamu, di situ ada Tuhan. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Hai Muhammad, meunyoe hamba lôn di lupat, peugah lé gata lôn toe deungon jih. Tuhan toe geutanyoe, dekat tidak tersentuh, jauh tidak ada perantara. Di mana ada kamu, di situ ada Tuhan. Geu-eu lé Tuhan buet lôn, lôn dong bak tauhid. Hana ada lôn cok. Meunyoe dompet lôn meucok lé adék-adék lôn nyoe, hana ipulang, weueh até. Meunyoe meunan teuh lôn kaji diri, lôn pulang dompet mi. Inong lôn tari, ipeukaru lé sinyak nyoe, beungéh. Ci peurumoh sinyak nyoe ipeukaru lé lôn, beungéh cit. Kaji diri dalam tauhid. Jadi, hingga hana teujadi kaum muslimin berbahagia, benci satu sama lain. Ka. Barô bak tasawuf. Ilmu ketiga nyoe bak tasawuf. Nyoe bak tasawuf nyoe bangkét rasa. Nyoe keuh inoe iteubiet tasawuf bangkét rasa. Bak Nabi na rasul. Rasul na sulet mi? Hana. Bak Nabi na rasul. Rasul hana dusta. Bak diri geutanyoe manusia nyoe, mamandum na rasa. Rasa tidak pernah bohong. Bak Nabi na rasul, rasul tidak pernah dusta. Bak manusia punya rasa, rasa tidak pernah bohong. Rasa hana seumeungeut, nyang seumeungeut kon rasa babah. Dapat péng mi 10 juta. Neujeuet di laôt, soe-soe nyang tanyong tabeue, bandum neupeugah tabeue beuh. Gèt. Jak péng cak lam kép. Tabeue mi di laôt, tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng, rasa droeneuh item kheun tabeue? Item. Meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana pernah dusta, bak diri manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Bangkét rasa bak tasawuf. Bangkét rasa bak tasawuf. Neupajoh capli lé mi rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Seluruh manusia di Gurugok yôh pajoh capli, kiban rasa? Keueung kan? Meunyoe meunan saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Watée ka bangkét rasa ka trok bak tasawuf, saban rasa droeneuh rasa lôn, barô lahé al-Islamu kal jasadain wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Barô mi lôn tutiek droeneuh, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn bantu droeneuh, meubantu lôn. Watée maté geutanyong lé malaikat singoh, "Ma ikhwanuka?" Toh sidroe gata? Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Tapi meunyoe hana tapeubuet lam donya, tapeugah mantong, óh maté geutanyong, "Ma ikhwanuka?" Toh sidroe gata? "Ikhwanul muslimin." Beutôi kheun malaikat, geupeudong keu sipak meusa ék keuduek lam ma keuh. I Gurugok kon lagée nyoe ka peubuet, teuka maté ka peugah meunan kheun. Nyoe neucit rasa bak droeneuh maséng-maséng kiban rasa. Nyoe keuhinoe Islam han bersatu. Padahai Islam semua mudah. Meunyoe beutôi taajarkan. Maka inoe peuleumah gasien sagai beulaga-laga, kaum muslimin berbahagia di dalam kosong. Maka bak Allah dua peue sagai peureulée, lidah beugét, até beugét. Lidah beugét, até beugét. Meunyoe lidah ka gét, até ka gét, insya Allah semua akan gét. Maka neupeugah bak mi, nyan meu'ah lôn peugah, nyoe Aceh peureulée. Satu saat bersatu, insya Allah Aceh kembali kepada dasar. Karena meunoe lôn peugah ilôn. Sabab nyoe atra nyoe mi, jalan geubri lé Allah, hana tapeutimang baroesa. Ci meunyoe baroesa deungon tsunami timbul perdamaian, takompak ubena ureuëng Aceh, tokoh-tokoh, elemen masyarakat, ulama-ulama, taduek drek meudua buleuen taseumiké kiban cara geutanyoe. Hana. Maséng-maséng aju ka lagée meukarat-karat laju. Hana lé peureulée peurumoh sapeue. Nyoe keuh keuleumahan geutanyoe, sabab sifeuet geutanyoe lôn kalon lôn, bangai carông gob han tameungaku, bangai droe teuh hana tateupeue. Nyoe keuh nyoe nyang salah bacut. Carông gob han tameungaku, bangai droe hana tateupeue. Padahai ureuëng Arab geupeugah, "Wada' syai' fil makan letak pada tempat, serah sesuatu kepada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba." Maka uroe nyoe sekecil apapun untuk kebenaran agama di Aceh, payah tadukung. Mi dan ayah sekalian, bék geutanyoe kana iéleumé taeu gob, gob hana iéleumé nyan hana taeu, nyan salah. Geutanyoe ka kaya taeu gob gasien, hanjeuet. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. "Inna akramakum indallahi atqakum." Nyang mulia bak Allah ureuëng-ureuëng nyang takwa. Maka mi bék takalon meunyoe kheun awak nyoe kan, bék pandang rupa, nyang penting rasa. Bék kalon cét, nyang penting beusoe. Bék kalon lahé, bék eu lahé, i dalam peue teuma tujuan. Nyoe i dalam nyang peureulée kalon tujuan peue teuma, tujuan beumeuho. Jadi meunyoe hana tateuho tujuan, meunyoe di dalam hana peulét peurari luwa sabe, sabe-sabe Aceh nyoe ipeulheueh ngon agama lé gob. Miseue cit lôn peugah bék nyan baroesa i Aceh. Neucit kiban peuculok i Jakarta, ipeugah Jokowi PKI. Ya kan, ya? Nyan kan i luwa takalon, itu Aceh bagah ka maté. Luwa Aceh ko bagah maté punya asai kon-kon. Baroesa maté bui Medan teutoboh. Hana lagoe keu turai i Aceh. Ka cukup pandai ureuëng Aceh ni. Ya wajang ka ikli, ikli ya wajang ka 5000 sikilo keu turai. Beumaté lôn hana lôn dusta, ipai di brok eungkot hana soe bloe. 3000 sikilo eungkot bak bot. Hana lagot. Sipilok 3000 hana lagot. Uang maté bui di Medan. Nyan ureuëng Aceh kiban carông. Asai nyang kangkan, balai peugah. Padahai bui maté di Medan nyan hanya u laôt geupeugah. Dan pi laôt hana taeu lé nyang na taeu lam krueng di rumoh bak TV laôt hana. Laôt nyan hai teurimong bangke. Bèk ilèe bangké i laôt nyan neupeugah bak droe, broh hana jiteurimong. Meunyoe jiteurimong broh i laôt, ngon hak ka deuh laôt. Ubena abah kuala, abah krueng bandum keudeh u laôt. Dari gunong kaya raya bandum laôt isa, tapi trok keudeh iseuk udara ka that. Ka di ureueng Aceh gara-gara maté bui Medan han pajoh keu laôt, leubeh rugoe gob. Nyan ban di ureueng Aceh. Nyang pajoh bui, nyang pajoh bangké meunyoe na keu Kirong, Lubim, Tualèe. Nyan meunyoe Peukan Pilong keu Turen, keu Reuga, hana pajoh bangké. Nyan bèk Medan maté keudroe, peue pasai keunoe peungaroh lagèe boh agam bunong sabon sie. Geupeudeh peue lé boh agam bunong bak peureulèe u, geupeuduek beulangong ipeucok u. Geundam tu, iprek lé ureueng lam mata sie, banyak timang mata sie, bang. Nyan pat apui bak peureulèe u. Tapi ureueng Aceh bagaih that ilôn peungaroh. Banyok fanatik, ureueng fanatik maté akai sehat. Hana jalan pikeran, fanatik. Nyoe nyang bahaya. Nyang keujeuet akal geuseumiké lé Allah bi. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Ni dan ayah sekalian asoe syeuruga, nyan ijih, nyan baroesa i Jakarta. Ipeuculok ureueng sampoe ilôn pernah ineupoh lé ureueng. Ilagli. Bak lôn peugah ilôn kan peue dam dawa, peue peugah Joko PKI meuta-eu bitan. Ilôn sini bela PKI, Prabowo bela agama ipeugah. Kiban muphom bela agama Prabowo, bela Habib Rizieq. Nyan alasan. Ipeugah kan? Ureueng nyan Habib Rizieq payah rab Prabowo, unta Prabowo. Hana peureulèe Prabowo, ka ibi jabatan Prabowo. Ka teungoh. Awaknyan meu'ah lôn peugah, jadi geutanyoe peureulèe tapeubri bak ureueng. Bèk bai peugah lagèe bui-bui peugah kaméng-kaméng, mama titi upoh ti, iupoh tapoh meunyoe ngon agama. Bèk nyang meunan jih. Selidiki, periksa. Ilôn hana lôn piléh sahoe, bèk neupiké hana lôn piléh lôn. Jokowi hana lôn piléh, Prabowo hana lôn piléh. Bèk neupiké hana lôn piléh, hana, itu lôn belum man soe awaknyan dua. Lagèe benda soe Belanda ngon Jepang, dua ka bri. Macam soe tapiléh dia lôn belum. Soe tapiléh dia, oh, itu nyang peue tapiké piléh lôn dah. Ceh kahèk tapiléh lôn, kayok deuk-deuk droe. Peue piké tapiléh lôn. Ya piléh peue aqua ka droe teuh beungoh. 2000 peue kan sikilo. Banyak deungoe hèk teuka nyoe meubeuh hana teupeu bloe lé nyoe. Peue piléh bloe teupeu. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, Jokowi ma jih Islam, ayah jih Islam, ibeuet bak pesantren, ibaca Quran jeuet, iseumayang na. Meunyoe tahuköm biet nyang Yahudi Prabowo. Ma di Cina, agama Nasrani, yah di Jawa, nan Sumitro, agama Kristen. Jih sagai tamong Islam thôn 80 watèe meunikah ngon Soeharto. Nyoe ka salah pajoh ubat di Aceh. Nyoe peue lôn peugah nyoe nan teupeu, bèk lé meupeungaroh nyang kon-kon. Nyoe seumiké. Ulèe geuseumiké lé Allah, tuboh pikeran geupike. Bèk salah. Keupeue cit pikeran? Ilmu mengetahui, pikiran pertimbangan. Ilmu taklok keu akal, akal bukan ilmu. Ilmu harus masuk akal. Allah sendiri geucipta awai phon akal. Dudoe barô geucipta nafsu. Akal geuboh bak malaikat, nafsu geuboh bak binatang. Dudoe geuciptakan geutanyoe lembaga Adam, barô geupasoe u dalam nafsu dan akal. Jadi akal untuk berpikir. Bèk bagaih meupeungaroh, bèk bagaih culok lé gob, peugah jih bui-bui. Pakon hana tapelajari peue tujuan ipeugah nyan. Jadi nyoe nyang maksud lôn, ureueng Aceh beumeusaboh sabab pakon ngon agama ipeureuloh ureueng. Jih hana beutôi, jih beutôi, jih hana beutôi, jih beutôi. Meu'ah lôn peugah. Mi dan ayah sekalian, na ureueng peugah bak lôn. Ka trép bacut. Manusia nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar. Sabab khalifah kon keu gobnyan, keu Ali geurupah lé gobnyan. Sehingga mi dan ayah sekalian, lôn tanyong lé lôn peuet droe sahabat, Ali pakon geukheun bin Abi Thalib, Utsman pakon geukheun bin Affan, Umar pakon geukheun bin Khattab. Ipeugah Ali bin Abi Thalib yah Abi Thalib, Utsman bin Affan yah geuh Affan, Umar bin Khattab yah geuh Khattab. Nyan Abu Bakar nyan nyang ka peugah lé kah ureueng nyang paleng awai tamong nuraka. Peue jeuet hana yah geulôn tanyong. Pakon hana ayah nyan? Mi dan ayah sekalian, Abu Bakar kon hana ayah, geupinah nama ayah lé Rasul, geupakèk pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar, nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah. Nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah. Geuteupeue lé Rasulullah pada satu saat, pada akhir zaman, dihujat Abu Bakar, ifitnah Abu Bakar. Tapi meunyoe geuboh lé Nabi pangkat Siddiq, benar. Meunyoe ipeugah salah, berarti salah Rasulullah. Meunyoe salah Rasulullah, berarti salah Allah. Geuutus ureuëng salah u donya. Meunyoe trok bak Tuhan salah, payah ilok bak iduek bumoe Allah. Jadi, nyoe lagée-lagée nyoe lah perkembangan ilmu. Geutanyoe tatuntut hana, sehingga timbul perpecahan. Hinoe peugah hana beutôi jih, hideh peugah hana beutôi jih. Padahai pedoman sudah ada pada Al-Quran. Nyang keujeuet mi ngon ulama bèk jiôh, maka geutanyoe supaya Islam di Aceh nak sinkron, nak bersatu, peubuet ibadat sebanyak ada ilmu. Rukon iman nam boh. Rukon Islam limong boh. Sembahyang, puasa, zakat fitrah dalam Islam. Kemudian rukon iman juga demikian. Meunyoe memang geutanyoe ka tapeubuet di luwa keuteuntuan nyan, nyan itu baru salah.